KSA Volongkom Aji Head Branch atum ahin pen CUET exam free coaching kethan ponji aphan kangpu pon. Non hejong National Testing Agency mate NTA atum ahin pen kepangdak pon degree along kecharlidun longji aphan CUET exam tok nangji pusi National Testing Agency atum ahin pen pangdak ponlo. Bangso pangdak pondet pen aphi degree along kecharlidun longji aphan riso ejang atum pen online along amen chethap ponlo. Bonta degree along kecharlidun longji aphan CUET exam pass vek nangji pusi National Testing Agency atum ahin pen pangdak ponlo. Bangso ajok non hejong higher secondary exam ketoktang atum aphan mathasi KSA Volongkom Aji Head Branch atum ahin pen chepatirpi ponsi CUET exam along kepass dunji aphan kosonsi CUET exam ketok dunji ma aputhak mathasi CUET exam apharman free coaching center KSA Volongkom Aji Head Branch atum ahin pen free coaching center ingpu ponlo. Bangso ajai me kangpu pon along ali sarpo amana peng pen Langpher VDC Chairman Noren Killing, KSA Central Committee kongchunbang Biswa Jyoti Teron, KSA Volongkom Aji Head Branch amaiphu Robi Singnar, kongchunbang Petro Singhi lapen KSA ason along klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso free coaching kangpu pon along jasemet pet non amat bang 200 sose higher secondary exam ketoktang ariso ejang atum CUET exam free coaching along charlidun long rintilo. Alangtum media alangtum aphan sitame lapen alangtum coaching aphan, Volongkom Aji KSA branch, Robi Singnar lapen kadokave aphan sitame chorolo. Lasi nelitum Volongkom Aji KSA branch ahin pen labangso CUET pu Common University Entrance Test pu labangso exam kipi nangji pu nelitum birta longdunsi nelitum branch hoi pen chingvai lapen nelitum Central Committee atum ahin pen chingvai chingsaisi puthot nelitum bidi chepachoi seraisi nelitum kachinghon Madhuram Lekthe akehai aphan sitame nelitum alangli rideng damlo, lapen alangli pen sitame bidi suri chethan chimumsi alangli ahin pen sitame nangcheram nangchetudunlo, lasi alangliphan sitame choro ponpiklo. Lapen nelitum kenangsot abang ke lalo, non nelitum Volongkom Aji KSA branch ahin pen labangso CUET free coaching service abang nelitum pipon ikdetlo. Lasi lapen kaprek kaprek hamphang kedo-an mane kaprek kaprek adim tame Karbi Anglong adap do. Lasi kaprek kaprek adim sitame labangso free coaching abang sitame un-an pen kebi pondetji aphansi neli chininglo, lapente Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame alangtum tongsekot pen labangso free coaching sitame itum kachinghon a-students atum aphan non ove kimi atum aphan tame un-an pen kabor-idunji mate keklem pidunji aphansi neli ahin pen chiningri kangtung. Lalo. Jasemet pet abang ke pini Volongkom Aji KSA aro ahin pen CUET mate Common University Entrance Test labangso aphuthak Karbi along, Karbi akhei along kacharli boi ariso ejang atum abang labangso aphuthak ko-an kacherok tok avelang. Si labang ke isi lano higher secondary level examination tangdet pen puthot 4 years undergraduate course kacharliji aphan abang ke non abang ke labangso abang ke mandatory pinchongdet. Mandatory kepinchongdet abang ke lake Central University pen. Lapen Central University ilitum Karbi Anglong pulotangte labang ke Central University Affiliate College sai dei. Diphu Government College pen kechenglok, Assam University pen kechenglok. Lapen dak kadokave anta Silchar University pensi nangkecontrol pinak, nangkelang chari pinak amatsi labang ke ilitum Karbi Anglong abang ke la CUET examination abang ke pidunvek nangkokpo. Kali pong lake ilitum osomar atum abang ke lake mena along kacharliji avai sai avedet pulo abang ke. Si labangso akemang pensi alanglitum abang ke dak free coaching labangso service abang ke provide ponlo mate Karbi ariso ejang atum aphan kacharli boi ove kimi atum aphan labangso akejoi pen kacharli long abar fai abang ke piponlo. Lasi labangso amei along abang ke nelitum tiri pi pen sitame nangchetong pen ingpu pon longlo, lasi labang ke alangtum sitame chorolo. Lapen ning chingsampiklo. Lapen ison abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari boi Doctor Tuliram Ronghang CEM KAAC, lapen Education in charge EM Richard Tokbi akehai aphan sitame kachiningri kangtung abang ke lalo. Je la CUET examination center abang ke ilitum Assam along sitame long phovet kedo. Si labangso center abang ke ilitum Karbi Anglong ta tongsekot pen nangbithek pulotangte ilitum ariso ejang mate kacharli boi students atum abang ke akejoi doji pusi alangtum sitame chiningri ponlo. Lapen alangtum sitame labangso asai abang ke prapjin pen nangpi pajir pon asonte ilitum sitame ansose alangtum aphan sitame kachoro abang ke choro nangkokpo. Lasi labangso aphuthak sitame neli ahin pen abang ke alangtum aphan chiningrilo. Lalo. Non amat ke ST students atum aphan kaheno mate kanahok doji pu alamthe abang ke ingchap dam sita long ke longlelang tema. Sitame lake non apirthe abangsi kachingbai pinak asonsi nangmandetlo, competitive pu asonsi nangmandetlo apot labang ke ilitum ta prepare nangkokpo. Kali pulotangte lake Ultimately isi central university mate di, central university pensi nangkaconduct, NTA pensi nangkaconduct pinak apot, lake Ministry of Education, Govt of India pensi labangso power abang kedo. Si labangso along abang ke just tongsekot pen ilitum inghapdun chekji pu abang ke ilitum chesong sitame un-edetji ma pusi neli matha. Jongsi chesongdun pusitame apor abang ke enji. Seta ilitum asomar abang ke mo ke exam atok longle, lapen kaprek admission sitame longledet pulo tangte lake ilitum si kanahok abang dopo. Si ning abang ke ilitum bi nangne, ilitum ta laso aphuthak abang ke chesong pon nangpo. Je ilitum ta tongsekot labangso center abang ke Karbi Anglong along kenangsot do lapen Karbi Anglong along kedo a-college an abang ke lake isi Central University pensi nangparlo pon mate dak ke nangkebi pon pinak apot labang ilitum aphanta center abang kenangsot do abang ilitum demand abang ke raise pon nangpo kevangjilang arni abang ke, lapen ilitum sitame lamchak chipilo, labangso demand abang ilitum raise vekpo lapen lake chunchitik sitame itum chesong nangkokpo labang ke. Chiverlo. Alternative solution pulo tangte lake entrance test le un-e pusitame ilitum Karbi Anglong non ason ilitum menang along kedo a-college along abang ke lake long intake capacity si pek ponpedet pu ke mati di. Amatsi kaprek avarsai abang ke konane jongsi private institution do, atau ho mate la Central University kaparlo le college mo khabang pichuri dam nangkokpo lapu pulo tangte. Seta isi ladak abang ke matha meme abang ke lalo. Kaprek a-college Karbi Anglong pen angtan si damji pulo tangte labang ke percentage abang ke mesen nang labang ke. Percentage meme pulo tangte lake admission ke longledetji labang ke. Lasi pule punon, pule punon sitame ilitum council along kacharivoi atum abang ke lake arpu thedung do. Athema alanglitum si det longri ke keraikom pinak alangtum si ove kimi aphan sitame aphrang ke kelang pon nangji atum pulo tangte lake solution abang alangtum rivek nang labang ke. Ilitum richot pu ke chokchedetji.